Oi Tiprasa bayarok norok o video kaisa nai naila, nai naiwi norok tamo uansuk norok nai naigadi kisa o video no. Oi Tiprajwk sinaljwk. Nukha, nukha. Naina nangya, dui tinta like ni bagwi nwng omo hai khaina nangya, aswk nukha, nukha. Nukhna ble, nukhna ble bini mwsamo o bwrwini je kaham thani naisigwi uansuknai borok hwnkhe omo o video hai khe jolijaknai, je hamya hwnkhe jolijaglak. Nukbai khna bole Tiprasa rok o bwrwini mwsamung rok, omo kunu mwsamung wngkha hai da, but thikno tongo bini mwsamung hwnkhe thikno, hai phano bini o kanmung chumung le tamo, omo le aswk tamo baira rogo kanma hai le wng tongkha ba, bini omo taisa kanwi thikno nwng amtwi kanmung chumung kanwi, but nwng tamoni le dui tinta like ni bagwi le, tamoni bagwi le nwng omo hai khe ri rikha ba YouTube o ba Facebook ba TikTok o ba tamoni bagwi nwng upload khai rikha ba, kandi nwng tongdi ha, tamoni bagwi net o le nwng sar rwkha ba, hwnkhe nwng tabuk sajak se nai bwlwi. Wansa rok nukhung khe hisinano, o nahari derma tong, omorokno manjakno poti. Wansa rok norok teibo lub phwnangjak phwnangya, norok hai bwrwi sinal ba sinal rokno. Amo kunu ekta kanmung chumung wngkha hai da, borok khe ekta kanmung chumung limit kwrwi ba. Tei se bini amo pua, ai khe kainwi se chumui se dance khai se uanwi rwjak net o. Pua, uff. Dui tinta like ni bagwi bini amo tam hwnma kwlai khe ekta danger. Are ui sinal bwrwi khwnadi tei nini amo simiya. Nono khwnadi nwng amtwi khe mwsawi viral khe rikha, nini video viral tongjano pura wngjano, ang bo YouTube o buini channel rogo nugwi no omo hai ang bo ma khaisu tongmani ya nini photo mwsamung rokno nugwi. Khwnadi nono le nwng amtwi khe je da wngwi nono le bo chwla le khosanai sadi nini bobishoto nini life o. But khosanai tini mankha khe khwnakhai ses omtwi hai khainai nono jesa chwla phano nini kanmung chumung sitra tongmung chamung sitra omo hai khe mwsai nwng upload khaio khe nono sabo khosanai, nono na chwla kaham rok khosanai. Ani bagwi nwng tamoni bagwi photo omo hai khe le rikha ba kanmung chumung kanwi. Kanwi tongdi, wngwi tongdi, nakhai mwsari nwng nogo mwsai le jesa khe phano tongdi, tamoni bagwi le nwng net o le hai khe le salok rwna nang ba TikTok ba like video jesa jaga phano wngthung.